La batalla. Por allá ya conocen mi dibujo. Listo. Todo perfecto. Empieza el negocio. Vamos a ver qué dibujo el socio. No, porque la rapeo bien. ¿Qué es eso? Capela. Dale, Coffee. Shake. Bueno, yo sí que le gano a este rapeando, cantando, fumando, peleando. Le gano en todo, como disparando a lo Rambo. Y ahorita demuestro que le gano rapeando y también dibujando. Sin palabras, no entiendo qué es eso. Espera, no entiendo qué es el dibujo, como no entiendo tu carrera. Sin embargo, estaba por mi familia. Mis rimas son como ese dibujo, llena de líneas. Lo voy a hacer perfecto, perrito, vete pa' afuera. Aunque no estemos en Venezuela, tú rapeas re bandera. Perrito, eres un idiota. Si esos son 2 papeles, tú sacas la mala nota. Última. No sé, papi, nos vemos el fin de... Te voy a ganar porque yo rapeo increíble. Yo no entiendo este perrito porque dibuja así de pelle, manito, devuélvase pa'l kinder. Ahora es el turno de que Coffee dibuje. Para entre más de mí de un solo puesto, tú eras mía, por supuesto. Yo sé que tú quieres esto, mala mía. Remodesto la ganancia, este presupuesto. Yo genero si me apuesto, los detesto y lo demuestro con mis gestos. Este flow es mío, te lo presto. Aunque sé que cuesto, ellos ya me aburren, pero resto. Antes no quería lo que les había propuesto. Ahora me les ves que yo me Van a estar dibujando. Muy bien. Ahora antes pueden ver. Fue bastante complejo el que me hizo Coffee. Ahí no nos va. Mientras tanto, Laura. Mientras tanto, Laura nos enseña el dibujo. Recuerden seguirnos en @FogataFreestyle. Recuerden que a mí también lo pueden encontrar como Mercy.Adam. Al Cavi lo pueden encontrar como el Cavi Watt. Yo. Al señor H lo pueden encontrar como querido Carol. Y ya saben que vamos a estar todos parchados en la Fogata Freestyle. Bueno, ya todos conocen el dibujo. Querido Carol, por favor, apaga la pista. Todo silencio. Fuego. Final. Laura. Ey yo. Illuminati, hijo de papi, no soy reptiliano, 100% humano, eso no me marea. Yo soy como Rocky y Manny Pacquiao desde pelado, estoy ready para la pelea. Soy como Tyson, el que a todos los noquea. Es cierto que el arte es abstracto, pero tampoco gonorrea. Rimando con el flow no me descacho. Sí, mi mamá dice, Juan, deja de fumar cachos. En las letras nunca me descacho, eso parece un mamarracho de mi primo de 2 años y estando reborracho. Pero bueno, igual, este flow es improvisado, es un triángulo que todo lo ve, pero tu flow es muy cuadrado. Rimo con el arte y sin egocentrismo, a la mierda los Illuminatis. Que viva el talento y el cora, que no es lo mismo. Rimo sobre las instrumentales, esta mierda son dólares mentales. Por eso a mí esa mierda Illuminati no me aporta. Mi respeto para la gente, eso es lo que sí me importa. ¡Un fuerte río! Listo. Antes de irnos, Darka, por favor. El siguiente round es con Darka. ¿Cómo recibimos a Darka Beatbox? Puede que sea la última vez que lo tengamos esta noche, así que quiero que fuerte ruido. ¿Dónde está ese ruido para Darka? ¡Bravo! Muchachos, 4x4,
3 entradas, Edo Tensei. Así que tienen que escoger a uno de sus compañeros para que los acompañe en esta batalla. De los que ya están por fuera. Tenemos a Enano Rap, Jigsaw y a Mochi. ¿Qué? ¿Y el coyote se fue o qué? El coyote se fue. Baila, ¡Al Pipe! ¿Cómo es, Pipe? Vamos con esta dupla. Quiero toda la energía para esta batalla. 4x4, 3 entradas cada uno. Todo claro, totalmente libre. Darka, por favor. Voy a darle a este par de porquerías. Venezuela y Colombia se juntaría. Hoy les va a ganar el sueño de Bolívar. Ay, cállate. ¿Fuiste a Venezuela alguna vez ahí en esa ruta? Venezuela y Colombia, la gran Colombia. Y ustedes un par de hijo de putas. Espera, ¿no eran 4? ¿Es 4? Es 4. A 4 luquitas quedó el moscato. ¿Qué pasó? Esa 4, quítate, faltó tanto que te llenaste el bolsillo, pero no viste el brillo que había en tu corazón. Te faltaba bastante. Colócale aquí, colócale picante. Es que yo sabía que era un 4x4, yo soy un 4x4 aguante. Ni siquiera hay nadie que me aguante. Nadie que me aguante, pero pedante. Eran 4, se te fue el volante. No me importa, Sosito, no lo rapea nunca, manito. Coja bien la curva. Ahora sí. Extrovertido, vengo con el arte y claro que a Venezuela ha ido. Suramérica la ha recorrido. Aquí un par de hijueputas, aquí un par de mantenidos. Lo comprendo, un par de mantenidos, dime quién paga el arriendo. Pero bueno, que es flaca, 15 luquitas, tu cuarto en la cara. Ay, papi, yo no tengo para riendo, pero yo me sorprendo porque yo ni te entiendo. Él es el típico niño que lo mantiene mantenido y que tiene solamente a su padre para comprar su Nintendo. Para comprarse un Nintendo, manito, tú eres un jodido. Por eso es que sientes el frío. Yo no estoy en Nintendo porque solamente juego con los sonidos. ¿En serio me hablas de Caracas, tú, pana? No eres hardcore a una edad muy temprana. Hoy no me ganas, pana, si estás más perdido que Maluma en el Bronx a las 3 de la mañana. Y eso lo completa, tú eres Maluma, me robaron mi areta. En la tarima, tú eres Maluma porque tú nunca rimas. Ni siquiera sabes lo que yo recito, no me complico. Cada vez que no la pinta, compito. Inclusive lo incito. Más niño perdido, gomelo, metándose por patio bonito. Pero no eres importante. Yo no entiendo a quién tengo adelante. Que Maluma solo repite las de antes. Sin palabra, papi, improvise, ya está grande. ¡Tiempo! Un ruido para los dos que fueron. Vacas. Por último ese río para Darka Beatbox. Y un aplauso de agradecimiento por acompañarnos. Quiero que se escuche fuerte. Se lo merece el bicampeón nacional de beatbox. ¿Dónde está ese ruido? Ruido para Darka. Ya saben, pueden encontrarlo como Darka Beatbox en Instagram. Muchas gracias, Darka, se verá energía. Probablemente ya no lo tengamos más, a menos que haya una réplica. Así que vamos con el último round, muchachos. Round defiende tu estilo. El anterior empezó Enano, así que empieza Kofi, ok, en este. Empieza Kofi, ¿cuál va a ser el ritmo que vas a escoger? Bomba. Bumba. Listo, Bumba. ¿Cuál va a ser el ritmo de Enano Rap? Ay, no le dé miedo, ni un reggaetón. Dembow. Dembow. Vale, listo. Bumba versus Dembow. ¿Cómo sería, señora H? Empezamos con el Bumba. 1 minuto.
1 minuto. Súbele. Ay, ay, ay. Check. Ahora sí quiero toda la energía que es la última batalla. ¿Cómo es? En 3, 2, 1. Perrito, tú sí que estás jodido. Estamos en el terreno y este terreno es mío. Empiezas a sentir los nervios y también el frío. Si es el sueño de Bolívar, Bolívar está dormido. ¿Qué le pasa? Si no puede clavar, perrito le va mal. Solo habla de rap. Nombra a un rapero y a otro de los que se puede acordar. Tantos raperos que nombre le queda grande un boom bap. Por favor, perdedor, dame el honor y no hagas esta cara. Que claro que yo te voy a ganar. Se nos bajó el enano y no hablo de mi pulgar, usted. Como le rapeo de bien. ¿Qué le pasa a ese instante? Claro que te gano, perro, y te dejo un hueco. Esta final no era la final es con el Beneco. Lo sabes, el socio, preparado para el negocio. Sí, ¿qué me dice este marica? ¿Qué, quieres que te meta la puntica o estás haciendo los gestos que lo que quiere que le haga ahorita, por favor? ¿Qué es lo que le pasa a este pelado? Que hace así y de rap me había hablado. Porque abre tanto la boca, papito, es que está antojado. Por favor, señor H, con ese reggaetón era. Dembow. Va. Eso, va. ¿Cómo? Ay, ay, ese se baila. En 3, 2, 1. Estoy drogado como el vocalista de ese pistol. Poesía y más energía que chocolito. Estaba haciendo así, porque tu hermana me chupa el pipita. Llegó, no la habías visto. Ey, yo tengo el arte y aunque sea de bow, suena under. Rimo con el don que le responde. Yo no soy el Cangri, no soy Daddy Yankee, pero a tu hermana soy el que la rompe el hueso que destroce con el roce mientras pacho por el troce. Hablo del rap porque los raperos me conocen. Esto es Tengo Calderón pa' ustedes y pa' que lo gocen. Ey, yo, rimando con fe. Tu hermanita es muy bonita y pegadita a la pared, pero por favor, rimando si hay planta. Yo le doy mi creepy y a esa hippie le encanta. Anda de bow, el show de cobra. Tengo rap y el show me sobra. Claro que soy un guerrero de Esparta, 100% rapero, pero flow papi nunca me falta. Anda, es lo que se hace por ahí de antaño. Rimo con semillas de ermitaño. De verdad que lo hago y no hace daño. Se no tiene talento, rapea mejor mi tía cuando se ducha en el baño. Hago que sí. Tiempo. Me he visto un tiempo compitiendo, papi. ¿Les gustó esta final o no? Dígale. ¿Hay ruido para esta final o no? ¿Qué escuchamos? ¿Hay ruido o no? Bueno, por ahí piden los temas de la tía. Bueno, después se los conseguimos. Bueno, vamos a ver. Tenemos que saber el veredicto de los jueces. Pero antes, porque probablemente hay un ganador, quiero que el siguiente ruido, ya que se los dimos a los freestylers, sea tanto para los que están allá en sus casas como para todos ustedes un fuerte ruido. Lo que vamos a hacer es que yo voy a preguntarle a los jueces quién es el ganador. Espérenme 3 segunditos, ya voy a buscar. Bueno, mientras Mercy va a preguntar al ganador, la idea es que ustedes nos sigan en redes sociales, todas como Fogata Freestyle. Esa es nuestra primera fecha del año. La idea es tener 6 más y pues que todos puedan participar con nosotros. Así que ya saben, @Fogata Freestyle, que se vienen cosas bastante chéveres. ¿Listo, no? Listo. Bueno, hago el conteo. Bueno, muchachos. Ok, todos para saber quién es el ganador. Van a hacer un conteo del 10 al 0. Recuerden. Antes yo quiero saber para el público quién gana, ¿ok? Ok. Quiero un fuerte ruido para quienes crean que gana Kofi. ¿Qué dice? Quiero un fuerte ruido para quienes creen que gana Enano Rap.
cree que gana Kofi? ¿Qué piensa que gano yo? Ya va. Desde 10 todo el mundo, ¿ok? Todos desde 10. Y dice el ganador de la primera fecha de la fogata freestyle del año 2023. Lo vamos a saber a la cuenta de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Desde la prisión! ¡Un fuerte ruido para Kofi! ¡Ese ruido también para Enano Rap! Recuerden seguirnos, nosotros somos Arroba Fogata Freestyle. Un placer haberlos acompañado. Muchas gracias al equipo de Freestyle. Muchas gracias a Spectra, muchas gracias a Bardo, muchas gracias a Olimac, muchas gracias a los freestylers, al camarógrafo, a Josué, a los camarógrafos, al DJ, a Fabiguat, a la universidad, a todos. Terminamos esta fecha, lo hicimos. De verdad los queremos.